سيدنا محمد. Watée lahé Nabi nyan geukirém lah bidan lé Allah dua droe. Na ureuëng peugah peuet droe. Soe trok bidan? Nyang peurtama Siti Hawa. Nyang keudua Siti Sara. Nyang keulhée Siti Maryam. Nyang keupeuet Asiah. Tapi meunyoe takeumbali keupada kitab Barzanji, حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم. Soe trok? Asiah dan Maryam. Maryam nyan mak Nabi Isa. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Pan deungoe droeneuh Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Peue Asiah peurumoh Imam Syafi'i? Asiah peurumoh Fir'aun. Itanyong lé ureuëng, kenapa istri Fir'aun hadir malam lahir Nabi? Padahai Fir'aun nyan ka cukup brok, Fir'aun brok, peurumoh gah na brok. Asiah bagus. Jadi Asiah nyan meukawen ngon Fir'aun. Bék lé na pernah lôn peugah ka cerita Fir'aun. Hana? Ah, nyoe baru phon tajak pajan tapeugah. Aci deungoe cerita Fir'aun. Ya, lôn peugah Fir'aun singkat mantong. Fir'aun nyan, ayah jih bernama, ayah Fir'aun bernama Mus'ab. Mus'ab na. Jadi Mus'ab nyoe meukawen lah ngon sidroe ureuëng inong, itulah mak Fir'aun. Meukawen. Watée lheueh meukawen, treb bak treb, rupanya hana aneuëk. Hana aneuëk. Cukup treb ka meukawen dua, hana aneuëk. Bak saboh uroe Mus'ab nyoe, ayah Fir'aun nyoe, ikalon lah saboh unta. Unta nyan unta keuneuk céh aneuëk. Meunyoe basa tanyoe peue inoe takheun, unta ulu? Inoe ulu cit kheun? Sama. Rupanya watée ikalon unta ulu nyan, unta nyang keuneuk céh aneuëk, ipandang lé Mus'ab. Kalon, teuingat Mus'ab nyan. Unta nyoe binatang, tapi keuneuk na aneuëk. Peurumoh lôn manusia that treb ka, peue jih hana aneuëk. Ingat Mus'ab, meunyoe unta na aneuëk, peurumoh lôn hana aneuëk, meunyoe meunan mandum bék na aneuëk aju. Ha, meunyoe peurumoh lôn hana aneuëk, kah-kah bék na aneuëk, ikheun bak unta. Icok kayée sikrek, kayée tincu, itôb unta nyan. Puam, itôb unta teungoh ié. Watée jitôb unta nyan, rupanya deungon izin Allah, unta nyan ipeugah haba ngon bahasa manusia. Ikheun lé unta nyan, man geutanyoe lé ureuëng, "Ék jipeugah haba ngon ku." Watée teukeudi Allah pane teuntée droeneuh kami kan? Neukalon mantong cicém, cicém jipeugah haba. Ah, ci neukalon. Tapike tanyoe masa Nabi Sulaiman jipeugah haba cicém. Uroe nyoe mantong na cicém jipeugah haba. Ci neueu nyang keunan ipeugah viral-viral tiong-tiong nyan, nyang bak rumoh gob tajak. Teutrok tanyoe, "Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum," jikheun. Na nyang jibeuet Quran lom. Ha, neueu ipeugah macam tu. Rupanya unta nyan ikheun bak Mus'ab, "Mus'ab, brok that até kah. Dengki that kah. Iri that kah. Lôn keuneuk na aneuëk, peurumoh kah hana aneuëk, keupeue kapoh lôn? Peue pasai kapoh lôn? Brok that até kah, kapreh beuh?" Ya, bak ikheun kapreh. Jadi bahasa kapreh nyoe kan bahasa mengancam. Bahasa kapreh nyan boleh jadi uroe nyoe, boleh jadi buleuen ukeue, boleh jadi thon ukeue kan. Saban lagée ureuëng kheun ancam nyoe, kapreh beuh. Nyan hana dupat preh nyang pajan, tapi pajan tapreh. Rupanya ikheun lé unta nyan, "Kapreh beuh. Allah akan geupeulahé aneuëk keu kah. Aneuëk kah nyan akan jeuet keu kayée krak nuraka." Nan deungoe mi? Peue ikheun lé unta. Unta nyan peue ikheun. Brok that até kah. Iri that kah, dengki that kah, kapreh beuh. Allah akan geupeulahé aneuëk keu kah, aneuëk kah akan jeuet keu kayée krak nuraka. Jadi intinya, brok até, iri, dengki, nyan Allah geupeulahé aneuëk keu kah akan jeuet keu kayée krak nuraka, keu jeuet lahé Fir'aun. Nyan, meunyoe meunan kan, tacok keusimpulan ilée, BO. Meunyoe tanyoe na sifeuet nyoe lam até, brok até, iri, dengki, Allah akan geupeulahé aneuëk geutanyoe akan jeuet keu kayée krak nuraka. Geutanyong lé ureuëng gampông Gani, "Hai Teungku, lôn hana aneuëk, keusoe geupasoe lam nuraka?" Nyang keu droeneuh aju. Rupanya lheueh ikheun nyan pluek maté unta nyan. Watée maté unta nyan treb bak treb, akhirnya mumé lah peurumoh Mus'ab. Watée mumé lahé lah aneuëk, aneuëk agam, sibak agam. Ban lahé agam, iboh teuk nan, siapa namanya? Walid. Itu nama Fir'aun. Nan Fir'aun nyan Walid. Nyoe bék salah deungoe. Bék eunteuk na teungku itanyong lé awak nyoe, "Eh, ka Walid, ka neuwoe ka Walid, eh? Ah, Walid droe keunoe." Nyan teuingat, "Beuh, Fir'aun cit kon." Jadi bahasa Arab, walidun seorang ayah, walad seorang anak, maulid anak yang dilahirkan. Maka Walid, takheun-kheun Walid, itu ayah namanya. Walid, pane Walid woe. Tapi nama Fir'aun, waw, lam, na ya jih baru dai, Walid. Ha, itu lain maknanya. Saban lagée contoh amin. Amin dalam Quran lhée boh. Na amin bermakna amanah. Nabi Muhammad pernah digelar dengan Al-Amin, artinya ureuëng nyang amanah. Nyang keudua, amin nyan aman. Nabi Ibrahim geuduek bak sagoe Ka'bah, lheueh geubangun Ka'bah, geumeudoa Nabi Ibrahim. Apa doa Nabi Ibrahim? "Rabbij'al hadza baladan amina." Ya Allah, neupeugét nanggroe nyoe nanggroe nyang amina, aman. Amina, aman. Jadi, amin nyang keudua bermakna aman. Nyang keulhée amin, a panyang, min panyang. Nyan baru makna terima olehmu, ya Allah. Kabulkan olehmu. Nyang keujeuet ureuëng watée baca Fatihah, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Kiban geuseuôt lé ureuëng? Amin. Anu, a panyang, min panyang. Nyan terima olehmu, ya Allah. Ha, keujeuet cara kheun amin meunan jih. Jadi, watée na ureuëng meudoa, teugeuseuôt amin, amin. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, neubi keu kamoe udeb lam donya beugét hasanah. Geuseuôt, amin. Neutueng, ya Allah. Itanyoe kan ladôm geuseuôt, amin. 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 Nyan amin nyan aman tu. Itungku imum, "Fadfa'nal bala, ya Allah." Neupeujauh bala, ya Allah. Itu oleh likot. Amin. Aman, ya Allah. Aman, aman. Itungku imum, "Fadfa'nal bala." Neupeujauh bala. Likot, "Aman, ya Allah. Aman." Seuôt malaikat nyang beutôi teuh lé dua aku. Ha, jadi bahasa nyan BO sagai. Lagée tanyoe tuléh bahasa Aceh, nyang bahasa Aceh kan BO sagai. Pengertian mantong ureuëng Aceh. Ya, meunyoe bahasa kitab na sabé lawa hék jih, taeu ho tujuan tulisan nyan. Taeu. Meusti meutuléh ulée. Ulée kiban tulisan cina. Ulée. U L E E. Ulée. Ha, gampông Ulée. Meusti meutuléh ulée ateueng. Ha, ulée, U, U L E. Meusti ulée. Meunyoe uleue, kan BO taho. Uleue. Teuma uleue, U L E U. Uleue. Ya, nyang leubeh tolong meunoe lagée meutuléh uet ngon uet. Nyang kiban tuléh, cin tuléh sigoe. Ut, uet ngon uet. Nyan kan BO taho nyan. Ah, bak ureuëng, bak tadayang, hai peuneuk peugah nyan. Lôn uet ban Honda, geu-uet, nyan ija bak jaroe. Tapi meunyoe salah bak geuseuôt, utan peugah nyan, lôn uet ban Honda. Nyan ban Honda lah abah geu. Bak pengucapan mantong, uet ngon uet, ya kan? Ya, kan BO taho, ya. Ya, meunyoe ngon tulisan hana tu'oh, ya. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rupanya Walid itu bernama Fir'aun. Akhirnya si Walid nyoe rayeuk. Meunan rayeuk si Walid, ayah jih Mus'ab meuninggai. Maté ayah. Akhirnya rayeuk ju si Walid nyan. Hari demi hari berlalu, minggu berganti, bulan pun silih datang menjelang. Akhirnya rayeuk Fir'aun. Watée ka rayeuk Fir'aun nyan, Hobi Fir'aun meujudi. Nyan hobi Fir'aun. Jadi Fir'aun nyan judi sabe-sabe, Teungku, meujudi sabe-sabe. Geubeudôh mak jih geujak tham, geukheun bak Fir'aun, "Walid, bék kameujudi sabe neuk. Abéh hareuta yah keuh." Iseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi. Ana unun nafsi. Ana lôn basa Arab, un, aku bisa mengurus diriku. Ya, ana unun nafsi, aku bisa mengatur diriku, bék neuatô lé droeneuh basa tanyoe." Nyan iseuôt mai, ka meureumpok un ilée phon. Ha, ana un, un, ka phon un, tinggai mita fir. Ngat jeuet keu Fir'aun. Rupanya dudoe, talo Fir'aun, talo lam judi, habéh hareuta mandum, meuplueng teuk. Melarikan diri dari kampungnya. Maka plueng nyan, farra yafirru fir. Fir itu lari. Isambong lé ureuëng, Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Nyan watée jih ka jeuet keu raja, watée dudoe geupeukaya balek lé Allah. Karena jih ka kaya bisa mengurus dirinya, nyan ikheun teuk Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya, kaya dudoe. Nya, tapi nyang taneuk peugah, hobi Fir'aun meujudi. Meunyoe meunan ureuëng nyang meujudi lam donya, lam nuraka geupeusapat ngon Fir'aun. Nya, jih na keulompok droe maséng-maséng, rupanya na grup. Ya, keujeuet kan di teungku-teungku kan na grup partai teungku-teungku. Ipak geuchik kan na grup geuchik, ya kan? Kan na grup droeneuh pak geuchik. Ya, meunan. Peugah grup, awak dagang peugah grup. Nyan trok bak awak meukat kacang, nyan na grup awak nyan. Pat dakwah malam singoh, peuék lam grup. Ha, meunan, awak meukat, nyan grup-grup nyan. Jadi awak meujudi nyan singoh, saboh grup ngon Fir'aun lam nuraka. Meusti ureuëng gani nyoe, nyoe lakée meu'ah, ureuëng gani meusti meujudi. Nyoe geuhôi lé Allah Taala singoh, Fir'aun juga. Fir'aun gani. Keuna. Geupeuleumah Fir'aun asli, ha, empat yah tu. Ha, nyoe nyang meujudi lakée meu'ah bak geuchik, bék kon mandum awak gani Fir'aun, bék apreh lôn meujalan tu. Nyang meujudi. Ha, jinoe hana tu'oh peugah lé keu judi nyan. Ya. Rupanya Fir'aun nyan dudoe kaya jeuet keu raja, watée jih jeuet keu raja, ikalon lah sidroe ureuëng inong nyang paleng tari watée nyan. Cukup lagak ureuëng inong nyan, tidak ada perempuan lain yang bisa menandingi kecantikan, itulah Asia. Maka Fir'aun jatuh cinta kepada Asia. Lakée teumeukawen ngon Asia. Asia, ka meukawen ngon lôn Asia. Usul Asia, hana that jan. Meunyoe ka meukawen ngon lôn kah tinggai lam istana, hana that jan. Meunyoe ka meukawen ngon lôn tuboh kah kubalot ngon méuh, hana that jan. Meunyoe ka meukawen ngon lôn tuboh kah kubalot ngon intan, hana that jan. Ngon peurmata, hana, hana, ha ék ku, ha ék ku. Rupanya memang Asia nyan kon cewek matre. Sehingga hana tu'oh peugét lé Fir'aun. Akhirnya dudoe hana peugét kamoe uroe-uroe meusabe-sabe lakée meukawen han geutem Asia. Ikheun bak Asia, "Asia, meunyoe kah hana ka meukawen ngon lôn Asia, ma ngon yah kah kupluek kulét ulée dikeue keuh, kusiksa habis-habisan." Bak ilakée siksa ma ngon yah, nyan keuh bak watée nyang geumoe Asia, krie geumoe, meunangis Asia. Geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, meunyoe han kumeukawen ngon jih, ya Allah, ma ngon yah ku disiksa habis-habisan. Kutakot meubalek iman ku, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, neupeuidin keudeh, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah, nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah." Nya. Akhirnya, meukawenlah Fir'aun ngon Asiah. Tapi karena iman Asiah luar biasa, Asiah nyoe sampai geujaga lé Allah. Dubna geujaga. Meusimalam hantom pernah éh ngon Fir'aun. Nya, rupanya. Ada dua versi cerita. Na dua boh cerita. Nyang saboh cerita geupeugah meunoe. Asiah nyan watée malam geucok lé Allah Taala, geupinah Asiah nyan. Geupeugahlah Iblis nyang saban ngon Asiah. Geupeuéh deungon Fir'aun, jadi tiep malam Bang Un ngon Dek Iblih éh. Itu versi yang pertama. Ada versi kedua. Rupanya watée seupôt Fir'aun i-request Asiah. Ipeugah bak Asiah, "Asiah, ada apa Bang Un?" Hai keu lakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh. Nyan bèk tapeugah jih that, jiteupeue lé aneuk miet. Tanyoe malam nyoe, beuh, geuseuôt lé Asiah, juga. Watèe ka malam, ibeudôh Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe. Watèe ibuka kruh, ibuka pintoe, ibeudôh bèe wangi. Wangi tuboh Asiah. Wangi luar biasa. Fir'aun ubena minyeuk wangi na bak jih, tapi tidak ada yang bisa menandingi baunya Siti Asiah. Leubeh teuga bèe wangi Asiah. Nyang keunan babah pintoe jitidang Fir'aun. Meujihirup teuh bèe nyan. Ipeurasa bèe nyan. Jihirup iék bèe wangi lam utak, jisab. Rupanya meunyoe basa tanyoe layu, bum, rubah jih. Inan jiteu'éh meugroe-groe teungeut. Sabé-sabé lagèe nyan, singoh jaga jih po-po lhèe uroe jaga. Ipeugah bak Asiah, "Asiah, teungeut that beuklam, malam singoh mantong Asiah beuh, malam singoh lagèe nyan lé lom." Asai reuncana ineuk éh ngon Asiah sabé teungeut. Jadi Fir'aun gantung kloh sabé lah. Meusigoe hantom meuteumeung éh, kareuna bèe wangi peurumoh sampoe pansan lakoe geuh di Asiah. Kana lagèe tanyoe, ho, ureueng chik ka lôn tuan, kana pernah keujadian tanyoe nyang bèe peurumoh tanyoe pansan tanyoe kana kan? Na? Na, tapi tanyoe kon bèe wangi, bèe cung. So, lé ureueng inong, sikeue nyan bak peugah bèe cung, teumalam sapat ureueng inong cit. Meunoe lôn keumeung peugah. Ilôn ka kuteupeue jawaban droeneuh. Sifeuet ureueng inong tanyoe nyoe lakèe meu'ah, keubanyakan sifeuet ureueng inong tanyoe nyoe keubanyakan. Aci malam nyoe kan, nyoe beudôh ju nyang gadih-gadih. Beudôh nyang gadih jak woe. Ci beudôh nyang gadih jak woe, neuseutôt i likot aneuk gadih nyan. 3 mètè, 4 mètè neujak i likot aneuk gadih. Ci neueu nyoe tinggai bèe wangi i likot. Hiep bèe, MOD bèe, skincare, macam bèe, bèe wangi-wangi. Mangat di bèe. Nyan 4 mètè tajak i likot, mantong tinggai bèe wangi. Yoh gadih. Aci woe teuk nyang na-na aneuk. Nyang ka tuha-tuha ci woe, nyoe tinggai bèe boh kruek i likot. Bèe GPU, bèe bungong jumpa. Ngon bèe malam lom, hiep bèe bungong jumpa, peue bak kuburan lewat. Hana lé ju. Sifeuet tanyoe ureueng inong, nyoe lakèe meu'ah. Sifeuet ureueng inong, ci neueu. Bajèe kôb lagak-lagak geubloe lé lakoe, pajan pakèk bajèe nyan? Watèe jak bak undangan. Nyan ureueng inong meunyoe ka jak bak undangan, sab geudong dikeue ceureumen, nyan ban geudong dikeue kaca nyan. Nyan han sép-sép watèe nunggu. Kôb panyang watèe. Meusti geukheun lé lakoe, "Jak hai tajak." Geuseuôt bak lakoe, "Bèk ilèe, siat, 5 minèt." Nyan 5 minèt ureueng inong bak ceureumen, meunyoe tajak u haji, ka lheueh tatawaf, ka lheueh sa'i, ka lheueh tahlul. 5 minèt ureueng inong bak kaca. Bulèe keuneng nyan bèrèh han bèrèh, iék lé watèe, sampôh lé, peutrön lé, ka itreun that u miyueb, sampôh lé lom. Pokok jih na nyang model cok canca, khôb bak mata, nyan pupah. Bulèe keuneng. Galom pulop bulèe mata, sambong bulèe mata, sambong. Nyang bak pulop lom, pulop lensa mata nyan pih lop, hai lop. Nyan pih siblah ilop, kali ricok lé pulop lom. Nyang keujeuet ureueng inong cukôp trép, ah. Bak kaca. Nyang galom boh budak, galom boh gincu, ka itreun u yueb, sampôh lé, boh lé lom. Kôb trép. Kamoe agam bak kaca pane na trép. I kamoe lah hana kaca jeuet, kaca bak mon idéh jeuet. Ureueng agam, ureueng agam neueu teuk. Kosmetik kamoe agam dua macam tu kan. Nyang pertama minyeuk ôk, nyang kedua Rexona. Ikan nyan tu kan. Meunyoe ureueng agam botak, cit saboh sagai Rexona. Meunyoe nyan Rexona pitan kamoe. Lheueh manoe cok bajèe lheueh bak bahô, bru beurangkat. Ureueng inong meunyoe geudong bak ceureumen, cit peudeb honda, habéh minyeuk silitè gobnyan galom lheueh. Beutôi jilbab, hana beutôi bajèe, paih bajèe ka han cocok ngon jilbab, tuka lé jilbab, sôk lé jilbab laén, han cocok ngon bajèe, suet bajèe ka han paih ngon rok. Nyang ureueng inong beusaboh seutèl teuh sôk. Meunyoe putéh rot ateueh iyup putéh, nyan tah beuputéh, dumpeue beuputéh. Kamoe agam hana meucék. Bajèe kuneng, ileue ijo kamoe, topi mirah jambu, teugeujak lagèe bendera Palestina. Kamoe agam. Ya kan? Maka hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah, ureueng inong meunyoe geujak bak undangan kon lagak, tapi watèe éh ngon lakoe malam sineuk, pane na ureueng inong, teuh lheueh geumeukawen geubeurhias tiep malam keu lakoe, pat takue. Watèe ngon lakoe éh malam, insya bang geuéh nyan, nyan lakoe cit ka teungeut. Awak nyan teulat teungeut, nyan boh timon bak mata, boh tomat bak mieng. Pakok jih tinggai péh samplé ubeut sagai jeuet pajoh rujak aju. Gohlom nyang model na ureueng inong di gampông lakèe meu'ah kan, model geujak u blang kan na boh beudak param nyan, nyang mata tok deuh nyan. Ukoran lé geuboh nyan jaga lakoe teungoh malam, teukeujot lakoe geupike sampéng kuburan deungoe. Bukan lé bèk panyang rat na. Rupanya itulah Siti Asiah nyan nyang hadir malam lahé Nabi. Trok Asiah dan Siti Maryam. Meulahé teuk Nabi Muhammad. Watèe lahé Nabi Muhammad, Nabi tanyoe lahé teucrup. Posisi Nabi lahé lagèe ureueng seumayang. Jaroe bak tanoh ban dua blaih teuôt-teuôt teudong. Lagèe ureueng seumayang. Pakon lagèe nyan? Artinya Nabi neuba seumbahyang. Muka Nabi u langèt. Apa artinya? Nabi mengesakan Allah. Babah Nabi teuhah. Iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Itu kata-kata pertama yang keluar dari mulut Nabi. Nyan, watèe lahé Nabi. Nyang geupeugah lam kitab Majlisus Saniyah. Nyang lôn peugah lam kitab tu bak ramé awak beuet Melayu. Bèk ipike taku bak Google. Nyan watèe lahé Nabi, teucrup lahé Nabi. Pakon lahé Nabi teucrup? Andai kata lahé Nabi teuleuntang, nampak kemaluan. Meunyoe deuh kemaluan, efeknya umat hana iman. Umat hana iman. Nyang keujeuet teucrup lahé Nabi, dum teucrup Nabi, dum noe tanyoe uroe nyoe. Ya Allah, ya Rabbi, aurat taumbarkan, bak TikTok umbarkan aurat. Ureueng Aceh uroe nyoe na peue peugah lé. Han tajak peugah lé. Meusi lôn uroe nyoe kutamong lam TikTok kujak naseuhat, iteunak lôn han kuteumeung teubiet. Nyang keujeuet lôn hana mi. Nyan meunyoe neuseutôt lôn bak TikTok, nyan ata nyang ipasoe nyan mandum ata gob, TikTok gob, nyan akun gob. Meusi ipasoe lôn bak YouTube, nyan kon lôn. Mandum ata lôn ipasoe lé gob, artinya kon akun lôn, lôn hana. Lôn YouTube hana, sapeue hana. Hana TikTok-TikTok nyan. Meunyoe ipasoe-pasoe nyan pun ata gob. Hana ilakèe idin meusaboh pih peuék lôn. Malông akai gèt ku hana kutuntut-tuntut, kupreh beugèt simban kutuntut. Kai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang neueu teuk Nabi tanyoe lahé teucrup. Malam nyan sungu seungab binatang hana musoh. Nyang keujeuet watèe lahé aneuk miet adak jeuet beulangèan, bèk peugah-peugah haba, bèk karu. Watèe lahé aneuk miet blah lahé adak jeuet beubèk karu. Uroe nyoe lahé lam rumoh sakét kiban han karu. Lahé di rumoh TV peudeb. Adak jeuet tausahakan beuseungab. Bèk iteumeung deungoe kata-kata meunan jih ijak u donya, meunan iteubiet u donya nyoe, adak jeuet bèk na kata-kata nyang awai laén iteumeung deungoe seulaén kalimat azan. Ya meunan. Ban lahé bèk peugah-peugah haba, cok aneuk miet peugleh laju bagah, lheueh peugleh-peugleh balot, lheueh nyan cok laju azan peurtama. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hana payah pakai mik. Bèk sampai jak cok mik, i meulasah peuduek mik, Allah, gohlom habéh akbar ka meulinggai. Azan bak punyueng uneuen, kamat bak punyueng wie. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyang keujeuet ureueng agam paleng bangai udeb tanyoe beujeuet azan. Beujeuet azan. Ka hanjeuet azan di meuseujid, beujeuet azan watèe lahé aneuk. Nyang leubeh mantap di meuseujid beujeuet azan. Ho keutua peumuda gampông Gani, mulai singoh. Tuléh ubé nan aneuk muda lam gampông nyoe, tuléh mandum dari urut peugöt nomor urut mandum, tuléh peugah bak aneuk muda, wajéb azan sigoe sapo di meuseujid. Wajéb. Meunyoe han item azan, bèk tinggai lé gampông Gani, pasoe lam guni tiek lam laôt. Yue azan. Isô lé aneuk muda, lôn teungku hana lagak su teungku. Masalah hana lagak su tayue atô bak panitia. Bak aneuk keutua peumuda. Atô nyang lagak su azan mugrib. Kureueng lagak bacut isya. Nyang hana lagak nyan suboh, peue nyang ikeue-ikeue keudroe nyan. Taeu teuk nyang lagak su nyan mugrib tayue azan. Man bèk neueu su lôn nyoe ka trép mulai phôn 12 Rabiul Awal, tiep malam tameusu paék lom. Hayya 'alas shalah. Mugrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, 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 bar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, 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 bar. Eko panyang that. Nyan mugrib. Taeu nyang kureueng lagak bacut, Isya pih azan. Hayya 'alas shalah. Nyan ka udeb di pih hana that tadeungoe lé. Nyang anco that nyang suboh di azan. Peue nyang ikeu-ikeu ngon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. I Teungku Imum deungoe geutui seumayang. Geukheun lé Teungku Imum bak kula, "Eh, salatu khairum minan naum hana kakheun." Ijih mik bak jaroe, rhot iseuôt, "Ka tuwoe ku." Itanyong lom bak Teungku Imum, "Man kukheun lom?" Geuseuôt Teungku Imum, "Bèk lé." Itamah lom jih kan kheun lom pih jeuet. Geuseuôt Teungku Imum, "Bèk kamoe subak mik." Man teuboh gampông bèk jeuet. Na nyang tanyong peue lé paké bunoe tuboh meuseujid. Ha, meunan. Jadi beujeuet azan. Asai ka taeu ka mangat kan? Asai taeu azan mangat meuhan. Mangat. Aneuk miet muda nyoe yue azan, iduek bak-bak pos jaga malam, iduek dalam moto gerubak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi keu kok cara lagi? Aci teh meuseujid. Nyoe meuseujid cit ka teh, bèk ka peugah-peugah mantong. Nyang yo tu ban teuka ka meunoe. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peue hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Nyang keujeuet paleng kureueng talahé aneuk miet beujeuet azan. Bèk sampoe tageuyue azan, meutulak-tulak ngon ayah tuan. Ayah na azan lé droen. Azan jih gata. Bèk bak droeneuh ayah. Bèk bak droe ka ju. Ayah tuan hanjeuet, meulintèe pih hanjeuet. Payah meudong-dong teuk luwa, tingat meulintèe. Alah, kupakat ju sigoe hôi ijak-ijak. Icok aneuk miet meuazan teuk, Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Di ayah tuan keuneuk piep rukok, ka roh mupiep, meu'ut rukok. Keungeut, meu'ut rukok, rukok. Ma, gantoe kudeungoe, sumu udeb, ureueng azan, Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Nyang keujeuet beujeuet azan. Bèk bangai that udeb. Meuazan hanjeuet. Kai lé. Ah, nyang keujeuet sifeuet tanyoe lagèe nyan, nyang gura kan, lagèe peuék bak TikTok. Nyang bak TikTok nyan kan na tukang komen kan. Nyang tukang komen nyan peue ibu na. Nyang tukang komen kok peue ibu na. Netizen, jen nyan, jin. Jadi jin nyan terbagi dua. Na jin Islam, na jin kafé. Ah, jadi meunyoe jin kafé nyan, adak tabi naseuhat, iji teutap jin. Nyang keujeuet ureueng bak TikTok nyan lagèe nyan, meusti tapeugah beugöt. Nyan meunyoe memang awaknyan carông, teuh ideungoe dakwah nyoe, ideungoe jeuet keu ileumèe. Awak edit pih hana muphom. Bak lucu sagai ipeuék, nyang meuileumèe hana ipeuék, meujikheun teugeulong lé gob. I Teungku nyang gadôh geupeugah lucu, gadôh peugah lawak, ka jok péng beuleu, macam ikheun lé ureueng. Padahai nyang ileumèe hana ipeuék, awak edit salah. Nyang ikah pih jin cit ujong. Nyang meuileumèe hana soe deungoe. Ya, memang meunan jih. Ya, meunan. Jadi jin nyan memang mita keusalahan ureueng, keubaikan itueng jih. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé. Ya, maka lôn peugah lagèe tanyoe, beujeuet azan, meurunoe azan. Peunteng, ya. Nyang keujeuet teuh peugöt mulod-mulod nyoe, peugöt lomba azan, teuh sigohlom dakwah. Peugöt lomba tahfidz Quran. Nyang jeuet hafai satu juz, tabi péng 1 juta. 2 juz, 2 juta. Bila peureulèe gabong ureueng tuha ngon aneuk miet. Soe-soe nyang meunang, meunang nyan keudeh. Aneuk miet jeuet hafai 3 juz, 3 juta. Ureueng tuha meusaboh juz hanjeuet, tabi hadiah jus jeruk. Beumasam bacut bèk tabusaka, ngat cirét ngat maté keu keuleh. Hai alif lam mim meutuléh gobnyan geubaca alama, alama baca padahai alif lam mim. Maka tabi jus juru ujong ngat bagah lewat keu. Peugöt lomba, lagèe saat nyoe kan lakèe meu'ah, peugöt santunan yatim, mantap. Nyoe lakèe meu'ah. Dubnoe tanyoe ramé di Gampông Gani, nyang dubnan aneuk yatim, meunyoe seumpat aneuk yatim nyan deuk nyan, deuk, padum droe sagai tanyoe sineuk. Hana trok 15 droe pih lôn kalon. Padum droe sagai. Nyan seumpat deuk tanyoe kok ramé nyoe, kaya deumpeng teuleuk, aneuk miet yatim nyan teumeung deuk, dosa tanyoe saboh gampông. Nyang bunoe ikheun lé protokol, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureueng nyang tanggong aneuk yatim lam syeuruga, kheun Nabi. Nyang keuh beutatanggong aneuk yatim, bèk teumpat deuk. Itanyoe kon, watèe mulod sagai bi amplop, lakèe meu'ah, jok amplop sagai. Nyan padum tapasoe lam amplop nyan, padum. Tajok péng 100 ribèe sapo, 200 ribèe sapo, 100 nyoe takeu. Nyoe tajok péng 100, aci neueu uroe nyoe 100, nyoe lakèe meu'ah. Kan hana arti ata droeneuh jok, tapi uroe nyoe hana yum péng 100 ribèe nyan, beuneupatéh hana yum lé péng 100 ribèe, tamita. Oh, jumlah seudeukah 2.437 ribèe. Lôn pike yue treun. Aci neukalon lôn meupeugah tanyoe. Meusti 100 ribèe uroe nyoe, tamita kok hék 100 ribèe. Tapi péng 100 ribèe nyan hana yum. Hana patéh. Meusti kamoe agam péng 100 ribèe nyoe lakèe meu'ah. 100 ribèe nyan tacok péng 100 ribèe nyan tajak bak keudè. I kamoe agam na meupiep rukok, nyan rukok saboh bungkôh uroe nyoe na nyang 40 ribèe, 37 ribèe, 38, meusti tabloe rukok-rukok mil 38 ribèe dan sebagainya. 38. Tajép kupi lagèe abah bunoe saboh glah nyoe binoe nyoe trok 20 ribèe, ci neubayang teuk. Nyan rukok ngon kupi ka 50 lé abéh péng. Meunyoe roh taduek i simpang Surabaya tapajoh mi pakai udeueng lom. Ka meuninggai péng nyang 100. Meusti jak ngon kan, han tajeuet peutaba. Paléng-paléng, "Ho kajak, ini itu." Yo, tikheun, han ka bayeue ié saboh. Nyang habéh gura deungon pih hana meungerti teuntang ka jieb ié, jieb itu. Peue ié ka jieb? Kupi susu bang beuh. Dup até. Teududoe roh dan nyang ka pajoh mi. Neuboh bang beuh saboh. Mi pakai daging bang. Hana lé ju, KTP ju tasut neucok bak ureueng. Singoh kubayeue lom. 100 ribèe péng, ya kan? Hana yum. Sikhan malam, hana trok sikhan malam habéh péng 100 ribèe. Uroe nyoe tajok teuka aneuk yatim 100 ribèe. 100 ribèe neujok péng keu aneuk yatim. Aneuk yatim nyan bai teubiet lagèe abang. Ci neukalon di luwa. Imeukat balon, imeukat kacang, imeukat nyoe. Nyan kalon trok ipuwoe péng u rumoh ka abéh bak jalan. Geutanyong lé mak, na geubi péng meunoe na santunan na. Poka péng, ka abéh kubloe beujajan. Teuhah babah mai, geupike geuteumé pajoh ganyang-ganyang beu. Hana yum 100 ribèe. Nyoe mi kan? Nyoe malam nyoe ipeuék bak TikTok, nyoe kupeugah lagèe na ju. Jujur kupeugah. Ilôn meusti dakwah malam nyoe ijok péng lé panitia 100 ribèe. Meusti ilôn 100 ribèe ijok péng. Ilôn kutanda gampông sampai kiamat han kujak lé. Kan kuat mita péng, bèk salah. Uang itu perlu. Iseuôt lé ureueng nyan pasti komen lé ureueng. Teungku nyan cit lam utak geuh nyan péng sabe-sabe. Nyang awak nyang komen nyan leubeh parah jih ngon lôn. Ilôn kujak dari sideh keunoe nan tu'oh mi padum. Minyeuk moto, minyeuk solar, minyeuk solar uroe nyoe cukôp payah na. Antri trok 3 jeuem tapreh, 2 jeuem dang preh antri nyang abéh sakét lôn ka lheueh keujadian. Watèe trok giliran lôn, ipeuet jaroe ka abéh minyeuk. Nyan tapreh rab sijeuem leubeh keudeh. Mulai dari Tualang Cut lôn jak keunoe siuroe peurjalanan. Beungoh lôn beurangkat, hanyoe mugreb, leupah mugreb lôn di Sare. Saat nyoe ka poh 8 leubeh 4 di Samahani tanyoe bak galon. Nyang keuinan meureumpok minyeuk. Dari Tualang Cut keunoe meureumpok minyeuk. Nyang mudah tamita di Aceh nyang keu minyeuk angén teuka. Watèe peugah ureueng nyan barcode keuneuk gadôh, dihilangkan barcode. Rupanya barcode hana gadôh, minyeuk awai gadôh. Nyoe minyeuk-minyeuk ka gadôh. Padahai tanyoe di Aceh tageudam yub minyeuk, bak gaki tanyoe minyeuk, lam tanoh minyeuk, i watèe minyeuk. Minyeuk sawét, minyeuk u, i watèe ulèe teuh. Lam tanoh minyeuk, tapi tanyoe uroe nyoe hana minyeuk. Susah. Nyan kan. Maka nyang lôn peugah tanyoe, nyan, ci peugöt santunan aneuk yatim ukeue. Bila peureulèe tamupakat lam gampông, dub-dub noe tanyoe. Tabloe kaméng-kaméng, tajok keu aneuk yatim. Jok kaméng keu aneuk yatim, bah ipeulara lé aneuk yatim. Oh, peureulèe ipajoh isi. Oh peureulée hai pajoh ipeubloe. Atau beula peureulée ipeulara ju keudroe. Entik manök. Hai teungku, mungken na aneuk kaméng dara tajok, hana peue. Mah hana kaméng agam, iseulingkuh ngon kaméng teutangga. Asai bék po kaméng teuseulingkuh. Di tapeugét santunan aneuk yatim. Bila peureulée ukeue cara tabantu aneuk yatim, tabantu ma ilôn. Ma aneuk yatim tabantu, supaya mak meubantu aneuk. Tatanyong bak ma aneuk yatim, eunteuk geuhôi lé Pak Geuchik. Droeneuh bu peue ta peureulée kamoe bi. Geuseuôt lé ureueng inong nyan, "Ilôn Pak Geuchik, ilôn na reuncana lôn meukat gorengan Pak Geuchik. Lôn meupeugét meukat gorengan bak binéh jalan." Oke, tapeugét jambo-jambo ubeut keu nyan saboh, tabloe beulangong, tabloe teupông, tabloe pisang, tabloe tempe, ha, meukat droeneuh. Jadi gobnyan lheueh meukat beungoh, seupôt geupuwoe geubi bu aneuk geuh, aneuk yatim ka meubantu. Tanyong lom sidroe teuk, "Droeneuh peue ta bu kamoe bantu?" "Lôn Pak Geuchik, lôn jeuet lôn ceumeucop Pak Geuchik. Ilôn teuma Pak Geuchik nyang hana meusén cuci, nyang hana meusén jahit. Meunyoe na péng lôn neuk bloe meusén jahit." Tabi bantuan meusén jahit, engka meubantu. Tanyong sidroe teuk, "Droeneuh peue ta kamoe bantu?" Geuseuôt lé ureueng inong nyan, "Ilôn mandum ka na Pak Geuchik, PKH ka itipék bak bintéh rumoh. Boh manok ngon saka ka ibi." Nyang keuh geutanyong Pak Geuchik, "Nyang galom na peue ta ci neupeugah?" Geuseuôt lé ureueng inong nyan, "Nyang galom na geulantoe." Ya, that treb. Nyan nyang meupikeran bacut Pak Geuchik, kiban cara. Peugét peunguman Pak Geuchik, "Ho aneuk muda, soe jeuet bantu kak nyoe meulapan boh aneuk miet?" Bukai lé peubuet ka keunan cerita. Kok jauh dah ibloe? Nyang teungoh peugah bunoe dalam khanduri maulid nyan. Ya, jadi nyan ban. Rupanya watée lahé Nabi Teungku, teucrup lahé Nabi. Neujak Asiah. Asiah neujak. Neucok aju Nabi Muhammad neubeuet. Nyang keujeuet lôn peugah bunoe bék karu-karu, bék peugah bék pép-pép. Ha, teunang aju. Tanyoe kon, kadang-kadang cit mak bidan lé pép-pép. Watée lahé aneuk tanyoe, pép-pép mak bidan, mageu'i mak bidan. Agée yah. Abéh lagée teufotokopi ngon yah, ka eudho-dho lagée dho yah, hi, lagée lapangan futsal. Ôn punyueng abéh, ôn punyueng kah limah, lipéh ôn punyueng nyoe bagah beungéh. Azan galom, gaya ka pép-pép. Gaki, alah ya Allah ya Tuhanku, gaki lagée gaki nek gam ji lagée pisang goreng gaki. Nyan dudoe meugeupéh-péh di lom. Aneuk miet ka iklik. Uwa, uwa, uwa. Geupéh-péh mak bidan. Sayang, sayang, sayang. Meupeubuet ka keudeh lom. Sayang, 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 sayang. Aneuk miet moju. Uwa, uwa, uwa. Sayang, sayang, sayang. Hipang, hipang. Hipang, hipang. Neupeulon keudeh. Peulon miet ateueh deh, bék karu that. Hana peue empat gadoh su du. Ha, ka. Hipang, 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 hipang. Geuteumeung teugom lé mak bidan, boh cidip, boh cidip. Rupanya teungoh hipang-hipang, rumoh-rumoh Aceh jameun geubuka guha nyang bak geuseumanoe, teungoh geuseumanoe-seumanoe, ya. Rupanya lheueh bak jaroe geubub yub moh reuh. Dari rumoh Aceh reuh u yub ci neubayang laju. Asèe ka ipreh. Iteugom lé asèe, ui, baplueng, geugrok-grok mak bidan, "Mulia, alah, mulia, aneuk keuh ka icok lé asèe." Beudôh jak lét, rupanya bak sagoe pageue keubah. Asèe nyan pih gèt akai, hana ipajong, ku ikab mantong. Mambang geucok aneuk, cuco geusab geucok aneuk, pane nak geujak azan ilèe, ya geupuplueng bak Polindes lah, suntik rabies anti anjing gila. Teududoe barayek geujok bak sikula, bak beuet meusigoe hana geujak jok. Jeuet donya sagai hana agama. Jeuet keu peumimpin, meuhut-hut paléh akai. Ipeungeut masyarakat sabe-sabe, kiban ipeungeut cit teumon asèe kab. Watèe ubeuek ikab lé asèe. Hanya contoh, pane na cerita biet-biet mah kan? Ya, maka na keu-keu lé ureueng tuha jameun alah ya asèe ya kab. Nyang mungkin na kejadian lagèe nyan. Ya, maka hadirin yang berbahagia, watèe lahé Nabi geujak Asiah. Watèe geujak Asiah geuteugom, suab geuteugom, geubeuet Nabi tanyoe. Watèe geubeuet, meukeumat Nabi tanyoe. Meukeumat bak tanoh, hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon watèe geubeuet nyan han teubeuet? Andai kata watèe geubeuet nyan teubeuet, deuh keumaluan cit. Meunyoe deuh keumaluan, cerita tetap sama, umat hana iman. Ya, efek. Nyang keujeuet lahé Nabi hana teulinteung. Geubeuet-beuet lé Asiah, hék geubeuet-beuet, geukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn tabungkôh bacut sinyak lôn." Geujok ija sawak, geubungkôh Nabi nyoe geubalot, sab geubalot, sab barô geubeuet. Nyang keu barô teubeuet Nabi nyoe. Geukalon di muka, nyan keuh maka kheun geutanyoe kana bak lam Yah Talim. Ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Yoh lahé Nabi hana meulabô ngon darah, meusitetes darah hana. Watée lahé tanyoe na nyang gadôh lam darah. Geuseutôt lé ma bidan, "Ho ka, ho ka, alah hei, ho keu ayah hei, tapeuék ie sinyak ka lahé, tapi hana kutuho, that jai darah." Geupeuék ie saboh tima, uma bék saboh tima, geutat jai ka teubiet darah batée, siat darah kayée lom. Mangkiban cit nèk ka peuék sanio keunoe. Siram ngon sanio beu kaca kuang meurumpok aneuk miet. Nyan, teuh lahé tanyoe le darah, tapi lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Geucok bak kalon muka meujeureulah. Bèe wangi kon gampông nyan mantong, gampông laén teumbôs. Teumbôs bèe wangi, nyan ban bèe wangi teuh lahé Nabi. Teuh lahé tanyoe asai yup moh payah mina. Tak brat cungue. Rupanya geumat lé Asiah, teungoh geumat-mat nyan, malaikat bunoe ceurita keu ka geutreun meudum malaikat. Geubeudôh malaikat jak teugom Nabi tanyoe, siap geucok Nabi tanyoe. Geucok Nabi geutanyoe geupeuék u angkasa, ya, wateuh geupeuék. Pakon geupeuék Nabi wateuh, jak peugah bak cicém deungon ipo. "Cicém, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Ubena cicém nyang na di angkasa mengibas-ngibaskan sayapnya. Ikupruk-kupruk sayeuep, seunang até wab lahé Nabi. Memang Nabi Muhammad sudah ditunggu-tunggu. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat geuba u laôt. U laôt geuba. Peubuet geuba u laôt, Teungku, mancéng mania? Kon. Pucit manoe laôt? Kon. Pucit jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Ubena binatang lam laôt jiteumugom, brum, jiteumugom. Semua ikan-ikan bu menerkam. Menerkam. Jiteumugom bahasa Indonesia, puta. Aci neuseutôt bak Google. Hana tateupeue, ka keuh nyan ju menerkam ju. Menerkam jiteugom. Ha, jadi ubena eungkôt nyan jiteumugom, brum, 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 mendidih laôt. Seunang até. Nyoe keuh nyang geujanji lé Allah Taala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, wahai Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Geucok Nabi tanyoe lom lé malaikat, geuba lauteun beulantara. Geupeugah peunguman lauteun, "Wahai lat batat, kayée batée, cangguek purée, iték angsa, binatang apapun yang ada dalam hutan, semua isi alam, Muhammad telah lahir." Bak kayée sujud, sujud bak kayée. Seluruh pohon-pohon kayu sujud, binatang-binatang sujud, mandum seunang hati, syukur kepada Allah nyang ka geupeulahé Nabi Muhammad. Nyang hana sujud dua boh binatang. Peue nyang hana sujud, bui ngon asèe hana sujud. Mungken nyoe keuh peunyeubab geupeuhareuem. Bui ngon asèe hana sujud. Apa artinya? Artinya tidak semua orang pro kepada Nabi Muhammad. Nyang keujeuet watèe tapeugah pengumuman Maulud, peue tasie leumo kali nyoe dua boh? Setuju, setuju. Nyan meudua droe lam kawan na nyang hana setuju, geuapi-api ulèe. Hai, paléng gadoh ipeujèh pulang. Na nyang hana setuju. Nyan partai blah radi. Jadi begitu hebatnya lahir Nabi Muhammad. Meunyoe meunan uroe nyang paleng gèt keu geutanyoe adalah uroe lahé Nabi tabandeng ngon Lailatul Qadar. Teuh lom uroe nyang paleng gèt yaitu nisfu Sya'ban. Teuh lom uroe nyang paleng gèt Asyura. Teuh lom uroe nyang paleng gèt termasuk hari Jumat. Itu hari-hari terbaik, tapi di antaranya yang paling baik adalah hari lahir Nabi. Karena lahé Nabi sangat mulia, geupeumulia uroe lahé. Meunyoe geupeumulia uroe lahé, geutanyoe tapeumulia uroe lahé Nabi. Mudah-mudahan Allah geupeumulia geutanyoe, geupeusapat geutanyoe sajan Nabi singoh dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. الله على سيدنا.